Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Agartala Sabroom Highway Patrolling ni raidano chengsai rikha Montri Okra Doctor Manik Saha. Khong bwrwi malkhung salbrumno damnwi chibrwi romwino luku hamkraini samung khwlai tei traffic o bejua wngma rokno naicherna. O police rokni nairwtukni samung bukaino chubachu manwi tongo hwnwi sakha Montri Okra. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Agartala Sabroom Highway Patrol ni kaibrwi malkhungno chengsoi rikha Montri Okra Doctor Manik Saha. O salo Montri Okra ni tongthai nogono o panda songchajakha. Pandao manjakha haste police ni DIGP no khobwino hasteni kwbangma kuchuk beremni police rok. Pandao Montri Okra sakha, Salthang Hangkor, Sipahijola Hangkor, Gumoti Hangkor tei Sabroom bwkhasteo no kaibrwi thaini bagwino tabuk o kaibrwi kwtal Bolero malkhung rohorjakha sapung hopung romwino o malkhung lukuni hamkraini bagwi samung khlainai hwnwi sakha Montri Okra. Tripura, Sepahijala, Gumoti district এবং সাবরুম ডিস্ট্রিক্ট, এই চারটে জায়গায় চারটে নতুন ব্র্যান্ড নিউ যে বলেরো গাড়ি এই মাত্র এখান থেকে গেল। 24/7 সবসময় সার্ভিস থাকবে এবং এই যে পেট্রোলিং এর যে বিষয়টা, সেটা আমাদের কি কি লাভ হবে? একটা হচ্ছে যে ধরনের accident, road traffic accident হয়, সেই অ্যাক্সিডেন্টগুলো অনেকাংশে কমে যাবে। কারণ আপনারা জানেন যে অনেক সময় যারা গাড়ির চালক, তাদের মধ্যে অনেক সময় অনেকে, সবার কথা বলছি না, অনেকে মাদক আসক্তিতে ভোগেন বা করে থাকেন, তাদেরকে আইডেন্টিফাই করা যাবে। আমি যা শুনলাম, এই গাড়ির মধ্যে এই অ্যানালাইজার থাকবে, ব্রিদিং অ্যানালাইজার থাকবে, আরো অনেক ইকুইপমেন্ট, এগুলো থাকবে, স্পিড, কত স্পিডে চালাচ্ছে সেগুলো ধরা যাবে। শুধু তাই না, বিভিন্ন জায়গায় এই ধরনের পেট্রোল যখন 24/7 থাকে, Hasteni traffic ni bejua rokno hamrwnani bagwi naimwthangni raida rokno teibo kaham khlainani bagwino tei police rokni samungo chubachu rwnani bagwino o highway patrolling ni raida chengsawi rwkha. Bureau Report, Kok Khorang.